Bonjour à tous et bienvenue dans l'émission Parole d'artiste. Parole d'artiste qui reçoit aujourd'hui un chanteur, un imitateur, quelqu'un qui aime la musique, qui fait la musique et qui a tout fait pour la musique. En tout cas, il s'appelle Anthony Baio, nom d'artiste, bien sûr, et on a le plaisir de l'accueillir aujourd'hui. Et bonjour, Anthony. Bonjour, é moin, mi romèrsi aou, ou la invit amoin, bin, moin té kontan. Ah bon ? Mi apèl aou Anthony, mi apèl aou Baio. Oui, Anthony mèm. Apèl amoin Anthony mèm. Anthony. Anthony, oui. Anthony, sé out prénom. Oui, oui. Mé ou di amoin konmsa, out nom d'artiste, ah la, ou di amoin sa, é nou té lot koté laba, ou di amoin, mon nom d'artiste, sé Baio. Baio, parske Baio. Mé poukoi Baio ? Sé koi listoir de Baio ? Oui. É Baio, parske sé kèlkin, in boug i boi. Ah bon ? Bin, pou komansé, ah oui, kan li ariv dan in salon bal, kan i mèt la mizik, li koné pi rien. Denis Fricot i shanté. Oui, Denis Fricot i shant sa. Baio. Oui, Baio. Mé sa, sé Denis Fricot i shant. Ouais. Mé lo Baio mèm, la pankor trouvé kisa i lé lo Baio. Ah bon ? Lo Baio, sé moin la pran lo nom Baio. Ah bon ? Bin, mi lé kontan avoir lo nom la, parske mi lé konmsa, mé lo béta, sé in ti marmay, i di amoin, ah non, ah non, ah non, kosa ou rès la, é ou koné in marmay i boi pa. Hein, hein. Li té zéné. Bin, moin, mi di ali, non, alé, oh. Kan ma fine tonm, donk, la, mi lé dan mon shanté, dan mon séga, la, mi ékout pi aou, moin, la. Ah bon. Ah, tout pou tout, ouais. Anthony, Anthony Baio. Pou donn domoun i gard anou lot koté laba, la, hein. Oui. É, bin, i koné pa ankor zot la, ah, i koné. Sa i lé, i koné in ti pé, Anthony Baio, voilà. I pas in ti pé partou, mé Anthony Baio, Anthony, sé koi out zistoir aou ? Mon zistoir, moin, ou vé dir koman moin la ariv dan la shanson ? Voilà, voilà, ésplik anou in ti pé. Bin, moin la ariv dan la shanson parske, é, mi di la vérité. Ah, di la vérité. É kan mon madam la parti. Ah bon ? Oui, sé pa in divors. Hein. Alor, kan li la parti, li la ashté in ti mizik pou, soi-dizan, pou ankouraz amoin, pou moin tonm la mèm dan mon lalkol, dan mon tout. Ah, out madam la parti, mé avan li, li la ashté in ti mizik pou ou. Ah, li la ashté in ti mizik touzour pou moin, li. Sé in bon madam, sa, ah, bin oui, ou la divorsé an plis. Bin, hein ? La, li fini divorsé. Ah, la kité, mé avan li la kité ? Avan li la kité, li fine mèt mon afèr la pou li alé, li. Li la prépar lé zafèr, alor. Li la prépar lé zafèr, tout. Eh, ou la vi madam konm la, koman li lé ? Bien, hein ? Bin, amoin, konm kan li la parti, ou koné, in boug, ou koné, li, fo dir la vérité, li boi dé ti zafèr. Ouais. Boi dé ti kou. Dé ti kou, la, la pa rienk dé ti kou. Défoi, li boi in ti pé tro. La, la bien parti, hein. É azot la, avèk modérasion, hein. Oui. Sa fé k'apré, la, moin la mèt mon mizik, moin la ékouté, moin la ékout sa. Bin apré, moin, mi di non, mi di, lé pa posib, i fo mi shant. Ouais. É moin la shant, Moin na pa gingn létan. Promié, sa té lo morso té la, Moin na pa gingn létan. Non, moin na pena létan. Pou moin rod tousala, pou moin donn toi, moin di atoi. Parske domoun amoin in kaz a létaz, ésprè pou rod batay èk moin. Akoz ? Bin oui, li té vé in kaz a létaz, li vé isi, li vé laba. Ma di, mi gingn pa. Sa té pou in manièr pou li gingn alé. Ah bon ? Oui. Bin, sa fé ke la, moin la tonm dan la shanson, moin la komans shanté. Ou la tonm in pé dan lalkol dabor, apré ou la tonm dan la shanson apré. Ah, oui. An fèt, la shanson, si ou vé, lété in ti pé pou lèv aou in ti pé, hein. Ah oui, apré, tout domoun la ankouraz amoin. Hein, hein, ouais, ouais. Bin, déza, oui, tout domoun apré la komans ankouraz amoin. É avan sa, kan ou té ankor avèk out ti madam, té bien marié, té shant pa ditou ? Té shant pa ditou. Akoz, lavé ont ? Non, mé té pa dan mon... Lavé pa lo tan ? É poin lo tan, la pa gingn lo tan. Pa gingn lo tan. La pa gingn lo tan mèm. Hein, bin, konm koi k'i fo lo madam fine alé pou gingn lo tan pou shanté. Non, mé non. Mé kan li té vé pa. Li té vé pa. Ah, li té vé pa sa, li. Li té vé pa shant. Li, déza, li té vé pa sa. Hein. Li té koz pa èk domoun. Li té frékant pa domoun. Hein. É alé oir li mèm lavé défo. Hein. Bon, hein, nou pa ni la pou koz madam. Oui, oui. Moin ni la pou koz Anthony, Anthony Baio. Anthony Baio. Mé sak ma romarké la, hein, sé ke ou shant in bonpé rienk morso morisien. Oui. Alor, ou shant morso Aubin, ou shant morso Marcelino. Ou shant in ti pé tout bann shantèr morisien la. Poukoi ? Parske ou té inspiré plis par bann morisien ke par bann kréol. Koman sa i fé sa ? Non, mé apré, nou va shant kréol. Hein. É konm bann morisien i vien isi. Hein. É ou koné, zot i vien isi, zot i shant, koné la bonpé isi. Bin, amoin, si mi pé shant morisien, ma oir si in zour mi lé akéyi konmsa laba. Ah bon ? É pétèt nora pa pèrsone fé in kont èk moin laba, mé isi nou fé in kont èk zot. Voilà, voilà, ouais, ouais. Mé bon, mé ou di sa laba, kou shant, fé in kont èk koi ? Ou di sa, oui. Ah, ba, bon moun sa, ouais, ouais. An plis, banna i yèm shantèr. Bien korèk mèm. I yèm la mizik, bin korèk mèm, banna la. Bien korèk mèm. Bin, mé nou va oir si lé vré. Voilà, bin, an plis, ou té fé in ti pé karaoké avan é tou ? Non, té fé pa. Non, ditou. Non. Mé koman sa i fé ke, parske la pa lontan ou shant. Non, la pa lontan. Parske, koman mi koné aou ? Oui. La semèn dèrnièr, oui, ou débark in ti kou isi. Oui, nou débark in ti kou isi. Mé té la, mé té la, té la, épi apré, ou di konmsa, hein, mi gingn shanté. Oui. Ou kan i la port la, té la, apré ou di konmsa, mi gingn shanté. Oui. Mi di, ou gingn shanté. Oui, kan ou gard lo boug. Bin, li di konmsa, ou shant koi ? La di, ou shant séga morisien, li shant. Ah bon ? Li di, mé koman ou shant séga morisien ? Li di, atann, mi trap in gitar, ma zoué in kou, gard in kou si ou gingn zoué. Li di, non, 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 pa bezoin trap in gitar, hein. Mé in klé USB dedan, néna lo son tout dedan. Mèt lo son la, mi shant in ti kou dési. Oui. Ébin, di don. Mé avan, ou la pran lo son, parske lo son la, ousa ou gingn sa, ou ? Mé sa, banna la donn amoin. É Robert Soula, Robert Soula, i apèl Aubin. Ouais. Li la trapé, la donn amoin. Ou la vi, bann Morisien. Apré, ou di amoin Sant Rémi, mé bann Rényoné pa donn amoin rien. Bin alor, bin, gard ou la mèm. Ouais, ouais, ouais. É Marcelino, tout suit, la di amoin, ékout sa, ou sa, la di amoin, solman, sera difisil pou ou, parske koman ou sa di sa ? Parske kan la mizik i sava, lé fini pou ou, hein. Ma di ali, ma di, kas pa la tèt. Ah. Ma gingn fé. A di amoin, li gard amoin, li gard la, koné, li voi osi apépré, li di, oh la la. Bin apré, ma la pas la foi, sa, li la vi amoin anlèr podiom, tousa. Bin apré, li di amoin, bin lé vré, bin lé bon. Apré, Aubin osi, sé kèlkin, vréman. In bon marmay, sa. Ay, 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 super, super. Ouais, ouais. Mé la, é pou shant parèy Aubin, fo gingn dans parèy Aubin, ouais. Fo gingn mèt lanbians parèy Aubin. Bin oui. Ou la vi Aubin kan li mont sur sèn. Oui, hein, mé na pa in moun dan fon la, i rès debout, hein. Ah non, bin, ankor i rès asiz. Oui, bin, li va mèt mèm, va éséy mèt, va fé parèy, va mèt. Lé bon, bin, ékout, kosa nou fé, parske tout demoun la, dopi talèr, atann, oir anou, ékout anou kozé la, la, va di konmsa, i koz mèm, i koz mèm, la, mé kisa lé boug la, donk, oir pa ditou, li koné pa ditou. Hein ? Shant in ti kou pou nou, alor. Oui. Omoin, oir in ti kou, kisa lé lo boug, kisa lé Anthony Bayo. Anthony Bayo. Hein, épi mi donn in ti bonzour a tout demoun Sin-Benoi, la akèy amoin, la donn amoin mikro, la donn amoin shant, tousa. Lé bon, alor. Mé la, sété la, sa, sé Richard, sa donn amoin mikro, ya. Lé bon. Hein, solman, ou alé in ti kou lot koté laba, hein. Atann, oh, alé pa tout suit. Oui. Lot koté laba, la, hein, in ti sal la, machin, hein, lo tan ni la, i aranz in ti kou. Oh, lé bon, fini, lé bon, alor. La fini, la. Ou shant in ti kou pou nou, morso Robert Soulard ? Lé bon. De Aubin ? Lé bon. Lé bon, alor, hein ? Ok, à tout de suite. Ouvèr to la port, ti madam, ouvèr to la port, oh madam, ouvèr to la port, ti madam, lès Robert Soulard rantré. Ouvèr to la port, ti madam, ouvèr to la port, oh madam, ouvèr to la port, ti madam, lès Robert Soulard rantré. Roulé. Konmsa mèm. Alé. Hop. Doné, man. Alé. Koukou. Alé. Alé. Si la mèm mon tann tanbour rézoné, alé, ma pou fé rélé tout lot koté. An atandan li apélé, tout suit ma tant lanséné. Séga tanbour pé déroulé. Mésaz ki zot pé évoké la vi bann nou granparan dan lé pasé. Koté ou la é ou la lilé, sa koz nou zamé nou oublié. Pou fé lanbians la kontinié. Si la mèm mon tann tanbour rézoné, alé, ma pou fé rélé tout lot koté. An atandan li apélé, tout suit ma tant lanséné. Séga tanbour pé déroulé. Mésaz ki zot pé évoké la vi bann nou granparan dan lé pasé. Koté ou la é ou la lilé, sa koz nou zamé nou oublié. Pou fé lanbians la kontinié. Santé, Robert Soulard arivé, Robert Soulard arivé avèk péi ki vin dan son lamé. Ouvèr to la port, ti madam, ouvèr to la port, oh madam, ouvèr to la port, ti madam, lès Robert Soulard rantré. Bezoin zot tout pou shanté, Robert Soulard arivé, Robert Soulard arivé avèk péi ki vin dan son lamé. Ouvèr to la port, ti madam, ouvèr to la port, oh madam, ouvèr to la port, ti madam, lès Robert Soulard rantré. Alé! Konmsa mèm, doné. Apé. Alé, alé, alé. Alé, konmsa mèm, roulé. Kan séga tanbour apé zoué, tout sak i la oblizé zigilé. Parske travay ki li doné, la vréman ou pou aprésié, dan la manièr ki zot i prosédé. La fason ki mamzèl la dévis so lé rin, apré lot koté son bann lé ramené. Zot tou lé dé tap la min. koté. Zot tou lé dé pé tourné, pé fé la dans la kontinié. Kan séga tanbour la fé zoué, tout sak i la oblizé zigilé. Parske travay ki li doné, la vréman ou pou aprésié, dan la manièr ki zot i prosédé. La fason ki mamzèl la dévis son lé rin, apré lot koté son bann lé ramené. Zot tou lé dé tap la min, zot tou lé dé pé tourné, pé fé la dans la kontinié. Zot tou pou shanté, Robert Sou la arivé, Robert Sou la arivé avèk boutèy divin dan son la min. Ouvèr ton la port, ti madam, ouvèr ton la port, oh madam, ouvèr ton la port, ti madam, lès Robert Sou la rantré. Bézoin zot tou pou shanté, Robert Sou la arivé, Robert Sou la arivé avèk boutèy divin dan son la min. Ouvèr ton la port, ti madam, ouvèr ton la port, oh madam, ouvèr ton la port, ti madam, lès Robert Sou la rantré. Bézoin zot tou pou shanté, Robert Sou la arivé, Robert Sou la arivé avèk boutèy divin dan son la min. Ouvèr ton la port. Aubin, Aubin avèk Robert Soulard. Oui. Robert Soulard. Alor, le Robert Soulard la, nou pé dir ke li té in bayo ? É bin, li té pa in bayo, mé solman, tout domoun, kan i di amoin, bé, kisa i lé Robert Soulard ? Mi di ali, sé Aubin, zot i koné pa. Sa fé k'apré, sé, zot i di amoin, bé, ashté lo morso, donn azot. Ébin la, mi sava, mi di, lé pa marké Robert Soulard dési. Lé marké Aubin. Sa fé k'apré, mi ashté lo bann morso, bin, mi rodonn azot. Sa fé ke lo boug i koné, li, é mèm planté, banna i koné pa, in. Ah bon ? Ah, i koné pa. I plant, i koné pa, i koné pa kisa i lé. Ah bon ? La, apré, mi sava, mi ashté lo morso, mi di, bon, bin, mi di azot ousa i lé, mi di, sa sé Marcelino i shant. Aubin, momon, na bonpé d'moun la pran. É, ah bin, na bann morso lé super ankor dési. Ah bon ? Mon ti fi la vérité, Baté Baté, tousa. Dizon, i fé la promosion de Aubin isi. Non, mé lé oblizé, parske lo boug la fé amoin konfians. Ah bin oui, ou na rézon. Bin, lo boug, kan in boug fé konfians, sa, bin, nou fé oir azot ke nou la. Nou lé pa konm bann domoun i kouvèr kékshoz, akoz li lé antiyé, oubien akoz li lé rényoné, mi koné tousa la, moin, parske moin néna bon laz, moin. Mi koné koman Morisien lontan té i lé. Té pas pa morso rényoné ditou, mé zordi, zot tout lé isi. Sa lé vré, mi di la vérité mèm, moin. Zot tout lé isi, zot lé bien akéyi isi. La pa pèrsone i di azot rien. Ou konpran ? Mé nou, touzour, néna in afèr pou nou. É pèrsone i akèy pa nou, touzour i trouv, ah, rényoné isi, laba. Ou koné, é lé konmsa, in. Alor, Anthony, Anthony Bayo, oui, mé in afèr pou domann aou. Oui. In, fash pa avèk moin. Oui, di amoin in bon afèr. Fash pa avèk moin. Oui. In ? Tout domoun kan i shant la, oui, in, i sa rod in mizisien pou shant avèk. Oui. Tout domoun kan i shant la, in, i di konmsa, bin, ékout, ma fé in pé karaoké, oui, oui, tousa. Oui, ah, ou pa fé sa, ou la. Pa fé sa. Ou pa tir in mizisien partou, ou pa ékri la mizik. Ah, moin, mèm pa ékri lo bann morso, non, rien ditou. Ou la fé in afèr, ou la parti rod lo bann moun, oui, i shant, i shant. Ou la di konmsa, donn amoin zot mizik, souplé. Oui, oui. Donk, sé zot la donn amoin. In, non, ou la domandé. Oui, domandé osi. Ou la domandé, in. Alor, mi mèt amoin a la plas lo boug, konm Aubin, par égzanp, in. Ou vé mon mizik, oui, sa mon mizik, mi marsh avèk, omoin, konmsa, kan mi sa fé in morso dan in bal, in, dan in mariaz, promièr kominion, mi mèt mon bann son, oui, mé bien sir, sa, in, apré mi shant dési. Oui. Ou vé mi donn aou mon bann son, mé lé in pé riské, non ? Ah, la doné, la doné. La doné. La di amoin, fé sak ou vé ansanm. Fé in klip, fé sak ou vé, pran ali an kréol, fé sak ou vé. É Marcelino di amoin sa. Ah, néna Aubin, néna Marcelino osi. Ah oui. Marcelino osi, parske la ou sa shant in morso in instan pou nou, oui, in, morso de Marcelino, Planté. Planté, lé bon. Planté, Planté, in. Oui, lé bon. Mé atann, ouais, nalé, apré, nalé, nalé, apré, lé bon. Nalé, oui, tan. Oui. Mé avan la, in, oui, koman la pas aou dan la tèt de dir ke ou sa shant pa konm tout lo moun, in, ou sa shanté parske ou sa rod la mizik bann la, ou sa shant dési konmsa ? Parske lé pli fasil, oubien ? Ah non, parske lé pa fasil de shanté su la mizik bann la. Ah non, lé pa fasil. Parske la, si ou la raté la. Ah, la raté, ou tonm dan fo kanal, in. Ah, i tonm avèk sèt Marcelino, di amoin, li dézafé, li la loupé, li té loin dèrièr. É ma avé in pépèr, mé mi di ali, kas pa tèt, mé la, avèk lémosion, ma fine gingné, avèk tout lo kou, ma fine gingné la. Mi loup pi rien. Ah, mé parske kan ou zoué avèk in orkès la, ah oui, Anthony, oui, ou la rat in ti kou. Oui. Lorkès i ratrap in ti pé dèrièr ali. Oui, banna i ratrap. Mé la, sa, lo son la dèrièr ali, kan li komans zoué, ali, sa va, li arèt pi, in. Mèm li, lé vré, lé vré. É si ou la raté, sa, ou la ratrap ali, in. Ah oui, lé, bin la, sé banna, sa la di amoin osi. Ouais. La di, mé apré, ma la tant lo kou osi, in, ou koné, i falé alé, alé mèm. É la, apré, la lans amoin, la, apré, ma fé mon parol, mon mizik kréol, ma shant kréol. Apré, in not zour, ma shant an zafèr la. É, koman i di sa, in not lang. Mé lo bann morso tout, nou va fé sa. Ma shant an dé, troi fason. Ah bon, parske la, lo morso konm Robert Soulard, la, ou la retransform ali an kréol osi. Non, non, oui, oui, la di amoin fé kréol, mé solman néna dot morso, lé super osi. Ah bon. Ah oui. Dakor. Mé kan ou lé out kaz konmsa, in, kan ou lé avèk out ti radio, oui, mon ti radio, ti madam la donn aou la. Oui, oui, la, la donn amoin. Ex-madam mèm. Ex-madam. Ex-madam la donn aou la, in. Oui, oui. La, ou mèt lo morso dési, apré ou shant par dési. Bin apré, mi amay, ou antrèn ? Ah, mi shant, mi shant, mi shant, mi shant, é a in moman doné, mi di bann voizin, zot lé pa fatigé ? Di amoin non, di konmsa, kan i antann pa ou, nou lé zéné. Ah bon, alor ? Bin oui, bin, di, i antann pa ou, bin, ou lé pa la, donk. Ah. Bin, mi di, in instan, mi vien la. Ah bon ? Parske lo morso i zoué 10 foi, in foi lo mèm, mèm, in. Ah bin oui. Ah bin oui, lé oblizé. Parske i fo antrèn anou osi. Ah oui, fo blok sa dan la tèt, fo zafèr, fo isi, fo laba, bin oui. Dakor, alor. Bon, bin, ékout, nou va voir in ti kou si, o ka ou, ou la bien antréné lo morso Planté. É Planté de Marcelino. Parske lo klip de Marcelino, Planté, Planté la, sa nou mèm la fé sa, non, moin, 3 an de sa. Ah bon ? Nou la fé sa dan lé O Saint-Paul, laba, akoté David Louisin osi, i abit laba. Oui, David Louisin. Dayèr, lo son la, pa in pé David Louisin osi la fé sa, lo son. Mi koné pa, mi koné pa. Ma la pa domann ali. Épi la, li pran lo tan. Li pran lo tan. Mé la proshèn foi, la domann ali, alor. La domann ali. Eh, ékout, li la, li prépar lo ti sal laba, la fine préparé osi, la, lot koté laba, la, in. Oui, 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 dakor. Richard, ou donn amoin in mikro, ou shant in kou lo morso Planté pou nou. Lé bon, lé bon, lé bon, nou shant, lé bon. In bon ti morso morisien. Ah oui, non, mé oui. É in ti koukou a Marcelino la-o, si la rout, la Plèn, la, koman la Plèn dé Palmis, la, ou pé pa rat ali, in. Ou ariv akoté Pon Mino ? Ah oui, Pon Payèt. Pon Payèt, Pon Payèt, Pon Payèt. Pon Mino, Saint-André, Saint-André, sa, bin, Pon Payèt laba, apré, néna in ti magazin, té la, i vann fruits é légim é tout sa, in. Ah oui, super. Ou trouv Marcelino, té la. Lé bon. É li vann son bann CD osi, la-o ? Li vann son bann CD, bin, fo alé su son bann CD laba. Lé bon. Nou fé la promosion, mé apré, nou shant lé not, é bann kréol, i shant bien osi. Bien sûr. Épi apré, nou fé tout de suite in ti koukou a Marcelino, bien sûr, mé osi a Jean-Claude, son garson. Oui. In, é osi a Mélodie. Oui. Mélodie osi, in, avèk son bann dernié morso, trè, trè bien osi, in. Épi, néna in not fiy osi, i apèl Harmonie. Oui. In, mé ali na pankor vi ali. Oui, in, mé i paré i shant bien osi. Ah, Marcelino, di amoin sa dernié foi, la, i shant bien osi. In. Ékout, nou fé lo morso tout de suite ? Fé lo morso. Bin, lé bon, alor. Mé la, sa va alé, fé lo morso, alor. Lé bon ? Lé bon. In, alé, a tout de suite. Alé, konmsa, in. Roulé, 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 roulé. Wouhou. Roulé, alé, konmsa, alé. Zis apré la mor mon voizin, mon al kot mon voizine, mon prézant ali mon sinsèr kondoléans. Mon profit lokazion pou dir ali, na pa dékourazé, mé sa mor la mèm, ta ka fé amoin konfians. Kan son mari ti vivan, madam la, mon bien fé ali plézir dan son zardin, moin ki savé planté. Mé létan mon ti plant in foi par semèn, é kan son mari ti la, astèr la madam, mi di amoin plant tou lé zour. Zis apré la mor mon voizin, mon al kot mon voizine, mon prézant ali mon sinsèr kondoléans. Mon profit lokazion pou dir ali, na pa dékourazé, mé sa mor la mèm, ta ka fé amoin konfians. Kan son mari ti vivan, madam la, mon bien fé ali plézir dan son zardin, moin ki savé planté. Mé létan mon ti plant in foi par semèn, é kan son mari ti la, astèr la madam, mi di amoin plant tou lé zour. Roulé. Moin kontan planté, planté, mé moin kontan planté. Moin kontan planté kiltivé in zour pou mon gagné. Moin kontan planté, planté, mé moin kontan planté. Konmsa mon koné mon fami zamé pou mizèr kari. Moin kontan planté, planté, mé moin kontan planté. Moin kontan planté kiltivé in zour pou mon gagné. Moin kontan planté, planté, mé moin kontan planté. Konmsa mon koné mon fami zamé pou mizèr kari. Planté, baba, alé. Wouhou. Doné, madam. Alé, alé. Konmsa mèm. Doné, doné. Wouhou. Alé. Sa mon ti bien kontan, Fason ke moin fine azir avèk li, li na rekonésans, mé sé pou sa mèm ke li refé amoin konfians. Kan son mari té vivan, madam la, moin bien fé ali plézir dan son zardin, moin ki savé planté. Mé létan moin ti planté, troi pa zéméné, kan son mari ti la, astèr la, madam, di amoin plant tou lé zour. Alé! Sa moin ti bien kontan, mon voizine, li ti bien zénérez, mé tou lé tan, li ti kontan partazé. Fason ke moin fine azir avèk li, li na rekonésans, mé sé pou sa mèm ke li refé amoin konfians. Kan son mari té vivan, madam la, moin bien fé ali plézir dan son zardin, moin ki savé planté. Mé létan moin ti plant in foi pa zéméné, kan son mari ti la, astèr la, madam, di amoin plant tou lé zour. Alé! Moin kontan planté, planté, mé moin kontan planté. Moin kontan planté, kiltivé in zour pou moin gagné. Moin kontan planté, planté, mé oui, moin kontan planté. Konmsa moin koné mon fami, zamé pou mizèr kari. Alé! Moin kontan planté, planté, mé oui, moin kontan planté. Moin kontan planté, kiltivé in zour pou moin gagné. Moin kontan planté, planté, mé oui, moin kontan planté. Konmsa moin koné mon fami, zamé pou mizèr kari. Alé, baba, doné. Wouhou. Doné, man. Alé, konmsa mèm, konmsa mèm. Alé, alé. Roulé, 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 roulé. Alé la, alé, alé la, madam, doné. Wouhou. Alé, plant, plant. Alé, madam, alé, konmsa mèm. Roulé, roulé. Wouhou, wouhou. Doné. Alé, alé. Ében la, nou lété in ti instan konmsa avèk dan lorèy Marcelino. Oui. É dan lé zié, oui, Anthony Bayo. Oui. Ou la vi sa, in, fèrm lé zié, on diré Marcelino té antrinn shanté. Ah bon ? Atansion, ou mont la, ou trouv Marcelino, Marcelino, konmsa. Kosa ou la fé pou morso, non, talèr ma pi bezoin moin. Ah, la pi bezoin moin. Zamé, o kontrèr, o kontrèr, o kontrèr. Mé an fèt, ou shant bann morso, bann zartis ke ou yèm bien. Ah oui, mi yèm bien. Épi lo boug osi la, i yèm amoin osi, in, fo pa dir. Ah oui, ouais, ouais. Parske pou in boug donn aou, ouais. Sa bann son. Ah oui, donn aou sa bann son, ou koné, sé vréman, la, i fo dir vréman, la pa tout demoun va donn aou sa. Ouais, ouais, ouais. Ah non, alor, la, ba, in ti koukou nou la fé avèk Marcelino, talèr, in ti koukou pou Robin é tousa. É ou na dot zartis morisien ke ou shant in ti pé. Talèr, ni la demann amoin, ou shant oubien ou imit ? Koman ou fé ? Oui, oui. Ouais, ou shant pa toutafé parèy, oubien ou éséy dan la mezir di posib de rèsté apépré dan le mèm, dan le mèm ritm, dan le mèm ritm, anfin, le ritm, oui, mé dan éséy shant in ti pé. Mèm voi, oui, mèm voi. Ou éséy de, éséy de bouz in ti pé, koi. D'imité. Éséy fé plézir demoun. Ah. Parske banna i ékout bien, ou koné koman i lé, mé é ou na dot projé konmsa ? Mé la, i komans mèm la. Mèm la, pou dir aou, la, laz i kont pa. Ouais, ouais. É nana projé, épi ou koné, lé oblizé alé, in, in moman doné, parske la vi i atann pa nou, li lé parèy, parèy le morso mèm, i pé rien atann anou. Lé bon, i fo nou sava, ba oui, ba ouais, ouais, ouais. Ébin la, i fo sava dan koléksion avèk tout bann la. Ah, bin, la, bin, tout sèt néna la, nana asé, in. Bin la, Aubin la donn aou dé troi son osi. Oui. Épi Aubin néna dé troi morso de son lalbom ke demoun i koné pa. I koné pa. Parske bann demoun i koné le morso Robert Soula. Robert Soula. É Aubin, mi koné pa. Ouais. Oui, ouais, ouais. Parske li la pa fé tro pétèt la promo. In, oui. Mé avèk ou, i rann sèrvis, bin, sa mèm, i rann sèrvis, i rann sèrvis, bin. Néna in morso avèk Aubin, i apèl Mon ti fi, Mon ti fi, la vérité. Koman i shant morso la ? Mon ti fi, la vérité, mèm si to pou koné. Sak i mo donn toi, baba, sa avèk mon lekèr. Pran kouraz dan ton lavi, to pou éré. Sinsèrman, bébé, mo souèt toi le bonèr. Ah bon ? Oui. Ouais. Sa lé dési Robert Soula. É koman, néna in pé d'moun, défoi, kan zot lé fan de Johnny Hallyday, zot i koné tout morso Johnny Hallyday. Oui, tout morso. Kan zot lé fan de tèl ou tèl shantèz, la, zot i koné tout lé morso. Ah, oui. Moin na linprésion ke ou lé in pé fan de Marcelino, ou lé fan de Aubin, ou koné prèsk tout zot morso. Oui. Hein. Oui. Ah. Bin, oui. Ouais, ouais, ouais. É koman sa i fé ? Parske avan, kan ou té in ti pé pli jenn, oui, ou té ékout koi kom morso ? Mé kan moin té jenn mèm, mon kamarad mèm la té Michel Koutou. Michel Koutou ? Ouais, ou koné Michel Koutou ? Ah, Michel Koutou. Ouais. Tap Madam Koutou. Tap Madam Koutou. 4 èr di matin, oui, 4 èr di matin. Dan fon la kour, laba. Sa té mon kamarad. Ah, ou koné Madam Koutou, li la ? La viv. É la di, mi koné Madam Koutou, Koutou, sé li, bin. Ouais. 4 èr di matin, mésyé Koutou biz madam Koutou. Ou koné sa, moin, sa. Néna pa shant osi, in. Ayé la, kok la santé, kok la santé, koukou, koukou. Mé sa fé ke apré, moin la rovni isi, apré, moin la marié, sa fé k'apré, moin la, té fini, moin la marsh in pé avèk li. La mi donn, mi koné pa si banna Maurice va trouv sa. É son frèr, Eric Nelson, té in bon gitaris, in. Ouais, ouais. Ah oui, mé le mésyé Koutbin, ah oui. Mé la, sa fé ke moin la tonm avèk banna mèm, sa fé ke, ah oui. In, atann in ti kou pou nou. Kèl ou té vé ? Bin, apar Marcelino, Bersoula, lé dé, nou na la mizik isi, la, la, sé... Nou shant Baté Baté, sé bon. Baté Baté ? Oui. Baté Baté, sé Aubin mèm, sa ? Aubin mèm, Aubin mèm. Dan son lalbom mèm, sa ? Dan son lalbom, mé domoun i koné pa tro. Ouais. Bin, Baté Baté, bin oui, la, bann domoun va konèt. In, oui. Bin, lé bon, alor, OK, alor. Bin, an tou ka, nou fini avèk se morso-la, in. Sa fé anou plézir isi de resevoir aou in ti kou zordi, Anthony Baio. Oui, Anthony Baio. In, Anthony Baio. Baio, sé pa non, sé non, ou la pran konmsa. Oui, in, non, moin la, moin oblizé pran, ouais, ou la pran konmsa. Mé an tou ka, Anthony, sé bien out prénon. Omoin, i va bien avèk moin, la manièr mi voi, la manièr mi shant, la manièr mi dans. Bin, bin. An tou ka, néna in bon ti shemiz zordi, ou la ashté in ti shemiz ésprè pou ni zordi. Té oblizé, té oblizé alé ashté. Té oblizé alé ashté in shemiz zordi pou ni. Ah, bon. Té falé dir ali, le fon lé zone. Rod in shemiz in not koulèr. Bin, ah, bon. Donk, out shemiz i konfon in ti pé avèk le zone dèrièr, mé trè, trè bien. Ah, bin oui, in. Trè, trè bien. Ah, an tou ka, kontinié konmsa. Ah, kontinié konmsa. Larg pa. Oui. In, larg pa. É, bin, la proshèn foi k'ou pas par la, oui, ma pasé. In ti morso, ou koné, oui, na pasé, pas in ti kou. In, dakor. Kan i di la port laba. Oui, oui, isi, na troi port avan ou ariv isi andan. Oui, na troi port. In, donk, kan i di o promié, kan i di o dézièm, ou kan i di o troizièm. Dakor. Mé bon. É talèr, ou la di amoin konmsa, avan nou fini, oui, nou na in ti remèrsiman a fèr. Ah oui, mi remèrsi. Lé bon, in kaméra, ou gard dedan, ouais, mi remèrsi, look dedan pou fé in ti remèrsiman. Le Kanal Austral, ouais, koman i lé. La Piment TV osi. É sirtou ou. Ah, moin ? Épi le, koman i apèl, in ? Li lé la. Ah, li lé la, ouais. Mé le, Richard osi, lot koté, Richard, tousa. Ouais, laba, in. Mi remèrsi, zot la tèlman akèy amoin, ke moin la mazine azot. Dopi kan la donn amoin la ti kart la, tou lé zour moin la gard sa mèm. Ah bon ? Ah oui. Ouais. Moin la gard, apré li la téléfone amoin ankor, té zanti. Isi, lé sérié, isi. Ah, lé sérié. Ah, lé sérié, isi. Momon, momon, mé, moin la, ah, li kalkil, pétèt, li gard lo boug, li di, pétèt li vien pa. Ouais. Bin, oui, moin té, apèn kan di moin, sa lé amoin sa, mi di, bin, té, bin, li la di amoin, ou vien. Mi di, mi vien, moin. Ouais. É voilà, bin, mi remèrsi tout demoun, é mi èspèr ke ma pasé ti pé, ti pé, ou koné. Lé bon, alor. Alé. An tou ka, sak mi pé souèt aou, sé, koman i di sa ? Bon van dan la mizik. Ah oui, ah oui, ah oui. In ? É kontinié konmsa. Nou kontinié konmsa mèm. Lé bon. Lé bon ? Dakor. OK, alor, alé. Monsieur Anthony Baio que nous a reçu aujourd'hui dans cette émission de quoi encore ? Hein, voisinage, non ? Koz pou nou ? Non ? Dans pou nou ! Shant pou nou ! Shant pou nou. Non, Brève Rencontre. Non, gèt. Ah, mé kri pli for, Parole d'artiste, Parole d'artiste. OK, shant pou nou in ti kou tout de suite ? Oui. Alé, nou kit anou la-dsi avèk in not morso de Aubin, Baté Baté. Baté Baté. Alé, nou retrouv la semèn proshèn, nou. Roulé, roulé, konmsa mèm. Doné, doné. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la po la. Mon non li mi sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la po la. Mon non li mi sa séga la. Alé, alé, konmsa mèm, doné, konmsa. Alé, roulé, roulé, roulé. Wouhou. Doné, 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 alé. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la po la. Mon non li mi sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la po la. Mon non li mi sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la po la. Mon non li mi sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la po la. Mon non li mi sa séga la. Program fini pou la midi, mon kamarad pé al drésé, ninport ki koté pou roulé. É la faya pé monté. Randévou direksion bor la mèr. Avaki fine amenn son séga, Kapou fine amenn son ravann pou nou bien animé sa fèstin la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la po la. Pou nou li mi sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 In pé pli tar dan laprémidi, kan rougay séga pé déroulé, tout pèrkisionis vinn désann, rom, soyèr, plak, la pièr, kavé, baté. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la pou la, pou nou limit sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la pou la, pou nou limit sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la pou la, pou nou limit sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la pou la, pou nou limit sa séga la. Alé, lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la pou la, pou nou limit sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la pou la, pou nou limit sa séga la. Lévé, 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 baté, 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 sofé, sofé ansanm, sof sa la pou la, pou nou limit sa séga la.